פיין, איז מ'גייט דא, מ'האלט אינמיטן א מעשה בעצם, מ'האט נעכטן אנגעהויבן, מ'האלט מלכים א', די לעצטע פרק, פרק כ"ב, פסוק ס', פסוק י"ט. סאו די מעשה איז געווען אז אחאב מיט יהושפט זיצן צוזאמען אין א גורן, אחאב און יהושפט זענען מחותנים, יהושפט איז א צדיק בן צדיק, אחאב איז א רשע בן רשע, סתם מ'זאל האבן די. ניין ניין זיכער נישט, וואס ער נאר אין ספר מלכים אסאך מאל דארף מען ווען ווען די lens איז focused אויף איין מענטש קען מען נישט גיין טאנצן די גאנצע צייט פון איינער צום צווייטן, so נאכן מען גייט ענדיגן רעדן וועגן אחאב גייט שטיין דארט גייען מיר צוריק גיין, כך וכך יאר איז אסא געווען, כך וכך יאר איז יהושפט געווען, ווייל מען קען נישט טאנצן יעדע מינוט, so יעצט אין די אסא איז געווען קעניג מורא'דיג לאנג, זייער לאנג, אפשר פערציג יאר, איך ווייס נישט. מיין איך, אזוי נעמט מיך אין קאפ, געווען זייער קעניג זייער לאנג, ער איז שוין קעניג עמרי און פאר עמרי שוין, ער דארף שטיין, אחאב איז געווען עטליכע צוואנציג יאר קעניג, און אסא איז געווען קעניג, מסתם נאך דריי קעניגן פאר דאס, איך געדענק נישט אלעס אינעווייניג אבער און אויסווייניג. על כל פנים, אסא איז קעניג מורא'דיג לאנג, א געוואלדיגע צדיק אסא, זיין זון יהושפט איז אויך א גרויסער צדיק, אבער למעשה יהושפט האט געזען ריכטיג זיך צו mend ן אביסל די פאליטיק וואס איז געווען צווישן מלכות ישראל און מלכות יהודה, ער איז דער ערשטער מלך יהודה וואס מאכט א effort צוריק צאמצוברענגן כלל ישראל, און למעשה ער גייט דא ער זיצט דא ביי די מחותן ביי אחאב אין די גורן, און אחאב וויל ערקלערן מלחמה אויף ארם. און מען ברענגט אלע נביאים, אלע נביאים זאגן גיי, זיי מצליח, פרעגט יהושפט אפשר דא נאך א נביא להשם, מיכאל בן ימלה, מיכאל בן ימלה אחאב וויל נישט רופן, ווייל ער האט נאר שלעכטס צו זאגן פאר אחאב, און מען האט געזען נעכטן די נבואה וואס ער האט געזאגט איז געווען אז ער האט געזען כל ישראל נפוצים על פני השדה, כצאן אשר אין להם רועה על ההרים כצאן אשר אין להם רועה, ויאמר ה' לא אדונים לאלה. דארט האט מען נעכטן געענדיגט. basically אז אחאב זאגט פאר יהושפט I told you so, אז ער גייט נאר זאגן שלעכטס. ויאמר, זאגט מיכאי בן ימלה, לכן שמע דבר השם, הער הער גוט. און דאס איז זייער אינטערעסאנט. ווייל וואס איז דא געשען נעכטן? נעכטן איז געשען אזוי, מיכאי בן ימלה קומט אן, 400 נביאים, נביאי השקר, נביאי הבעל, וואס דו ווילסט זיי רופן, אפשר בכלל נביאי השם, האבן געזאגט גוט, ס'גיי, זענען, זיי זאגן yes sir, זיי זאגן אלעס וואס דער קעניג וויל הערן. נאכדעם קומט מיכאי בן ימלה און אחאב זאגט פארדעם ער גייט זאגן א שלעכטע נבואה, ער זאגט א שלעכטע נבואה, אחאב זאגט פאר יהושפט I told you so, דאס איז מיכאי בן ימלה'ס reaction, אה דו גלייבסט מיך נישט? ווייס איך האב נישט געוואלט זאגן די גאנצע מעשה אבער יעצט לאמיך דיר זאגן די גאנצע מעשה וואס איז געווען נעכטן ווען איך האב געזען די נבואה. און די זאך די פסוקים וואס ער גייט יעצט זאגן בעצם איז א מורא'דיגע זענען באמת פראבלעמאטישע פסוקים אויב מען טראכט אריין, אבער לאמיר ערשט זען וואס שטייט דא, לכן שמע דבר השם ראיתי, זאגט מיכאי דער נביא, ראיתי את השם יושב על כסאו, איך זע די אייבערשטער זיצט אויפן בענקל, וכל צבא השמים עומד עליו מימינו ומשמאלו, און אלע מלאכים שטייען ארום, אויף די רעכטע זייט, אויף די לינקע זייט, ס'איז basically א council וואס דער אייבערשטער כביכול רעדט זיך אדורך מיט די בית דין של מעלה. זייער זייער א ענדליכע scene איז דא אין איוב פרק א' אויך, אז די אייבערשטער זיצט און די צבא השמים זיצן מימינו ומשמאלו, און די אייבערשטער ובית דינו, ווי חזל וואלטן געזאגט, די אייבערשטער רעדט זיך אדורך. ויאמר ה' מי יפתה את אחאב ויעל ויפול ברמות גלעד, ווער קען גיין, מען דארף דא אונטערברענגן אחאב, ווער volunteer ט צו גיין מפתה זיין אחאב אז ער זאל גיין אין מלחמה אין רמות גלעד? ויאמר זה בכה וזה בכה. so יעדער איינער קומט אויף מיט ideas, ער זאגט ער האט אזא געדאנק וויאזוי מען קען עס טון, ער האט אזא געדאנק, יעדער קומט אויף מיט פארשידענע ideas ווי אזוי מען קען מפתה זיין אחאב. ויצא הרוח, די רוח, די spirit, if you like, די Holy Spirit, יא, איז די רוח, די רוח הקודש, איז יצא מלפני השם, לאמיר רופן א מלאך וואס הייסט די שר הרוח, און ער, וואס איז די רוח אין טשארדזש פון? די רוח איז אין טשארדזש פון נישט physical רוחות, פון רוחניות'דיגע רוחות, right? פון, actually די ווארט רוחניות קומט פון די ווארט רוח, פון spiritual, פון די spirituality, יא, spirit, די עצם spirit אליין, די spirit וואס possess ט א נביא, און און קען זיין אפילו די spirit וואס להבדיל possess ט א כישוף מאכער, whatever ס'איז, מענטש, ס'איז די העכערע spirit. און דער רוח, דער רוח וואס ער געבט inspiration און ער געבט די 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 ווערטער אין די מויל פאר נביא צו רעדן, ער האט זיך, ער האט volunteer ט און ער האט געזאגט איך גיי דא, איך גיי ברענגן אחאב זאל גיין אין רמות גלעד, ווי אזוי? אני אפתנו. ויאמר השם אליו במה? וואס איז דיין כיוון? וואס איז דיין direction? ווי אזוי גייסטו דא מפתה זיין? ווי אזוי גייסטו איבעררעדן, אריינרעדן אחאב ער זאל אריינגיין אין מלחמה? ויאמר אצא איך וועל גיין, והייתי רוח שקר בפי כל נביאיו. און איך וועל זיין א רוח שקר, meaning אזוי, ס'גייט דא זיין נביאים, איז בעצם נביאים לשם, אמת'ע נביאים, ערליכע נביאים, אבער איך גיי גיין זיי געבן false messages. און אזוי, און אזוי, פיין, ויאמר, האט דער אייבערשטער געזאגט, תפתה וגם תוכל צא ועשה כן, די גוטע עצה. זאגט מיכאי בן ימלה פאר אחאב ועתה, הנה נתן השם רוח שקר בפי כל נביאיך האלה, אלע די מענטשן דא וואס זאגן נביאות, זיי באקומען טאקע זיי נביאות, אפשר אפילו ברוח הקודש, אפשר אפילו איז דאס טאקע נארמאל יעדן טאג איז זאגן זיי גוטע נביאות, אבער היינט זייער נביאות זענען א bunch of baloney, און איך ווייס ווייל איך בין דארט געווען און איך האב געזען ווען מען האט דאס גע prompt ט און ווען מען האט דאס גע order ט. והשם דיבר אליך אבער דו זאלסט וויסן די אמת. די אמת איז אז ס'איז catastrophe. יא, so it's very it's איז א איז א איז א איז א fraud, right, נארמאל א נביא שקר איז א charlatan, דער נביא שקר איז נישט קיין char לכאורה דער נביא שקר איז נישט קיין charlatan, דער נביא שקר באמת באמת וויל גייט מיט די ריכטיגע channels ווי אזוי מען קומט אן צו נביאה נארמאל, דער נביא טוט עס יעדן טאג, ער טוט פאר פרנסה, ער טוט פאר whatever ער טוט עס, אבער היינט באקומט ער באקומט ער די messages. אבער די עיקר שאלה דא איז, און דאס איז די טיפערע שאלה, איז ווי קען זיין כביכול די אייבערשטער זאגט ליגנט? meaning, ס'נעמט אוועק, נביאה דארף זיין dependable, דארף זיין, דארפסט פארשטיין, נביאה דארף זיין dependable, א נביא וואס זאגט גיי אין מלחמה ס'וועט זיין גוט, נישט דא קיין תירוץ אז ס'איז נישט גוט נאכדעם, תירוצים מאכן די עובדי עבודה זרה, אונז מאכן נישט קיין תירוצים, right? מיר שטעל זיך פאר א נביא זאגט ער זאגט גיי אין מלחמה און די מלחמה flop ט, נאכאמאל אויב זאגט גיי אין מלחמה נישט קיין ראיה, אויב זאגט אויב זאגט גיי אין מלחמה ווייל דו גייסט געווינען די מלחמה און נאכדעם גייט שטארבט ער, דאס איז א נביא שקר, אזא מענטש על פי הלכה דארף מען הרג'נען. אויב נישט נישטא קיין שום וועג פון differentiate צווישן נביא אמת און נביא שקר, און נאך מער, און נאך מער, ווי קען א נביא אליין depend ן אויף זיין אייגענע נביאה אויב ס'קען זיין אז אונטערן טיש געבט מען און פיטערט מען אים נישט ריכטיגע נביאות'ן? פיין. ס'איז נישט ווייל זיי זאגן אים אז דו גייסט דא געווינען די מלחמה, ס'איז נישט אמת, ער האט נישט געווינען די מלחמה, ער איז געשטארבן. דאס איז נישט די פראבלעם אבער, די פראבלעם איז אז מ'זאגט אים דו גיי און דו גייסט זיין successful. ס'איז א גרויסע פראבלעם. חזל זאגן, חזל זאגן אז דער רוח, וואס איז דער רוח? זאגט די גמרא, און עס איז זייער אינטערעסאנט, וואס פונקט דער רוח? פארוואס פונקט דער רוח? פארוואס האט אחאב געמוזט שטארבן אויף אזא וועג? די גמרא זאגט אז וואס דער רוח? די גמרא דאס איז דער רוח פון נבות היזרעאלי. so אונז ווייסט מען שוין אז אחאב האט געזינדיגט אסאך מיני עבירות. ער איז געווען א ריזיגע עובד עבודה זרה וואס איז נישט געווען אין דער וועלט. ער האט געהארגעט אלע נביאי השם. ער איז געווען א געפערליכע עובד עבודה זרה. מיט דעם אלעם די סיבה וואס ער איז געווארן מחיוב מיתה צום סוף, די אייבערשטער מוחל געווען אויף די אנדערע זאכן. וואס איז געווארן מחיוב מיתה צום סוף איז אז ער האט געהארגעט נבות היזרעאלי. ווי אזוי האט מען געהארגעט נבות היזרעאלי? דורך מ'האט אונטערגעשטעלט פאלשע עדים וואס זאלן זאגן אז ער האט דאס. זאגן חזל דער רוח, so בעצם די רוח האט א שטיקל vendetta מיט אחאב. right? ווייל סוף כל סוף אחאב'ס crime וואס פאר דעם גייט ער שטארבן איז געשען דורכן רעדן. right? רעדעריי. ס'איז געווען דורך, אזוי אזוי איז עס געשען. ס'איז געווען דורך די גאנצע מעשה פון נבות היזרעאלי. איז די יא אבער איר פיין יא יא איז דאס זאגן חזל ותצא רוח דער רוח זאגן זיי די רוח פון נבות היזרעאלי און דאס איז עפעס וואס איז worth thinking about פיין לאמיר גיין so מ'דארף אביסל מער א עיון שיעור אויף די ענין דא פון די נבואה לאמיר גיין ווייטער אבער ס'איז food for thought. ועתה הנה האבן מיר שוין געזען ויגש צדקיהו בן כנענה ויכה את מיכאי על הלחי ויאמר איזו עבר רוח השם מאיתי לדבר אותו. so איז געקומען א נביא שקר, again דער צדקיהו בן כנענה וואס דער צדקיהו בן כנענה וואס וואס נעכטן האט זיך געמאכט די גרויסע fancy הערנער פון אייזן. און ער זאגט פאר, איז לאמיר זען וואס ער זאגט, ער זאגט ער אזוי, ויגש צדקיהו בן כנענה ויכה את מיכאי על הלחי, און ער איז צוגעגאנגען צו אים און ער שלאגט אים, ער גיבט אים א פראסק אין פנים, יא, על הלחי, גיבט אים א פראסק אין פנים, ויאמר איזה עבר רוח השם מאתי לדבר אותך, וועלכע וועג פונקטליך איז די, איך בין דאך א נביא, און ווי אזוי איז די נביאה פון מיך אריבערגעגאנגען צו דיך, ווי אזוי, כאילו, meaning, basically איז calling אים out, ער זאגט, כאילו דו ביסט, אה, נאר דו ביסט א נביא, און ווי אזוי איז מיין נביאה, וואס איך האב באקומען, און איך בין א נביא להשם און איך האב געזען נביאה, און ווי אזוי איז מיין נביאה, ווי אזוי ביסטו בעל הבית אויף מיין נביאה צו דאס, דאס איז basically די. יעצט, די, די, די גאנצע scene parallel ט מורא'דיג שטארק ירמי' הנביא. ירמי' הנביא האט אויך די זעלבע מעשה אז ער, איינער מאכט זיך אז די אייבערשטער האט אים געהייסן מאכן א עול, אזוי מיין איך די מעשה, און איינער קומט, חנניה בן, ניין חנניה בן עזור האט געמאכט א עול, דארף קוקן נאכאמאל די פסוקים, איין מינוט גיב מיך א second, גיב מיך א second. יא. so זאגט ער אזוי, איז ויאמר מיכאי, איז וואס די מעשה? אה, ס'איז סתם זייער אינטערעסאנט אז די מעשה parallel ט מורא'דיג שטארק יענע מעשה hier. ויאמר מיכאי הנך רואה ביום ההוא אשר תבוא חדר בחדר להחבא. אה, דו ווילסט וויסן ווען די רוח איז אריבערגעגאנגען? כ'וועל זאגן פונקטליך ווען. ווען מ'וועט פארלירן די מלחמה און דו וועסט אריינגיין דיך באהאלטן אונטער א בעט ווייל דו גייסט אנטלויפן, והנך רואה ביום ההוא יענע טאג אשר תבוא חדר בחדר להחבא. דעמאלטס ווען דו גייסט דיך באהאלטן חדר בחדר, by the way חדר בחדר, דערמאנט אונז די לשון הפסוק וואס זאגט אז בן הדד האט זיך באהאלטן חדר בחדר ווען אחאב האט אים basically געהאט ביים דאס, איז יענע מעשה דארט אויך שטייט די חדר בחדר איז זיכער א שטיקל צד השווה, א גזירה שווה. ויאמר מלך ישראל קח את מיכאי וישיבהו אל אמון שר העיר ואל יואש בן המלך. זאגט זאגט ער אזוי. זאגט אחאב, so אחאב למעשה האט באקומען א שטיקל confidence boost, ווייל צדקיהו בן כנענה האט גערעדט אזוי דראמאטיש און האט אים געשלאגן אויפן געגעבן א פראסק אין פנים, דאס שטייט בעצם, ערשט דא 400 מענטשן א choir, יעדער זאגט ס'גוט ס'גוט די קעניג דו ביסט די best גיי מלחמה גייסט אלץ געווינען, קומט איינער ער רייסט אראפ די גאנצע זאך, קומט א צוויי קומט איינער פון די ערשטע group געבט אים א פראסק אין פנים, so פון א פון א cinematic perspective איז די momentum יעצט צוריק געגאנגען צו די ערשטע קעמפ פון די מענטשן וואס זאגן אז מ'זאל יא גיין, וועגן דעם אחאב איז feeling better about himself און ממילא זאגט אחאב, אחאב איז גרייט יעצט צו גיין אין מלחמה, און אחאב זאגט אבער אבער, דו ווייסט וואס? לאמיר נעמען, מ'גייט נעמען מיכאי בן ימלה, מ'גייט אים איינשפארן, מ'וועט אים איבערגעבן צו אמון די שר פון די שטאט, און יואש די בן המלך, און זיי און זיי גייען זאגן ואמרת כה אמר המלך. שימו את זה דער מענטש בית הכלא אין תפיסה, אויך ירמי' האט געלייגט אין תפיסה, והאכילוהו לחם לחץ ומים לחץ עד בואי בשלום, און עס אים געבן צו עסן מינימום מינימום ברויט און וואסער ביז איך קום צוריק געזונטערהייט. basically איז אזוי, אויב קום איך צוריק געזונטערהייט, אך און וויי גייט מען אים הענגען אינמיטן שטאט, אבער אויב נישט פארשטייט זיך then he checks out, what you gonna do. פיין, ויאמר מיכאי אם שוב תשוב בשלום לא דיבר השם בי. ויאמר שמעו העם כולם. so זאגט מיכאי you know what, call my bluff, no problem, I'm putting my life on the line. אויב דו קומסט צוריק געזונטערהייט פון די מלחמה, איז האב איך אויפגעמאכט די גאנצע מעשה. און דאס מיינט איך בין א נביא שקר, דאס מיינט איך בין נישט נאר א נביא שקר, איך בין א נביא שקר וואס האט גערעדט שלעכטס וועגן די קעניג, דאס מיינט basically הרג'ע מיך געזונטערהייט no problem guilt free, און מיכאי איז דער וואס זאגט עס, און ויאמר לכאורה אחאב זאגט, יעדער זאל הערן, יעדער ענטפערט אמן, פיין no problem, we have a deal. so, פשוט מ'דארף ארייננעמען די scene. מלך ישראל און מלך יהודה זיצן פאר די ערשטע מאל צוזאמען אין 200 יאר. זיי זיצן צוזאמען אין מלחמה, און מ'גייט יעצט גיין אין מלחמה מיט איינע פון כלל ישראל'ס historic enemies, ארם. דוד המלך גע fight מיט ארם. ארם איז דאס. יעצט ארם, אחאב אליין האט געוואנען צוויי ריזיגע מלחמות קעגן ארם, אבער ארם האלט אן א piece of real estate וואס וואס מען וויל יעצט צוריק נעמען, מען גייט עס נעמען. די מלך יהודה, א ערליכע הייליגע מלך יהודה, פאדערט א נביא להשם, מען ברענגט 400, זיי רעדן garbage, ער detect עס גלייך, ער בעט א אנדערע נביא, קומט איינער און ער זאגט שלעכטס, קומט צדקיהו בן כנענה ער גיבט אים א פראסק, און איז דאס, און אויף די stakes גייט מען יעצט גיין א מלחמה. ויעל מלך ישראל ויהושפט מלך יהודה רמות גלעד. ויאמר מלך ישראל אל יהושפט, התחפש ובוא במלחמה, די התחפש איז wrong. ויאמר מלך ישראל אל יהושפט התחפש ובוא במלחמה, נישט אז דו זאלסט דיך מתחפש זיין, בקיצור, עס איז sound אז די ויאמר הייבט זיך אן שפעטער, basically די מלך ישראל התחפש מיינט ער האט זיך פארשטעלט און ער איז געגאנגען אין מלחמה, ואתה אבער לבש בגדיך, פשט אזוי, מלך יהודה איז געגאנגען אנגעטון ווי א קעניג, מיט whatever א קעניג גייט אנגעטון, מיט שיינע גאלדענע אזעלכע gold braces אויף די הענט, מיט א שיינע גאלדענע קרוין, מיט א royal whatever, דו קענסט דיך פארשטעלן ווי א קעניג גייט אנגעטון, אין מלחמה, מסתם איז ער געגאנגען אנגעטון מער פראקטיש, נישט געגאנגען קיין purple cape, אבער מסתם אין מלחמה איז ער געגאנגען אנגעטון אזוי ווי ס'פאסט צו גיין אין מלחמה, אבער צוגעשטעלט, ער איז געגאנגען אנגעטון ווי א מלך מיט א קרוין, מ'זעט שאול המלך ווען ער איז געשטארבן, איז וואס מ'האט איינע פון די זאכן וואס מ'האט צוריק געברענגט איז געווען זיין קרוין מיט זיין bracelets, so יעדער זאל וויסן אז ער איז דער קעניג, על כל פנים איז זאגט אחאב פאר יהושפט, יעצט אחאב סוף כל סוף איז נישט משוגע, ער קען דעם מיכאי בן ימלה, ער ווייסט אז מיכאי בן ימלה האט שוין א לאנגע מעשה מיט אים, האט אים געזאגט ער גייט פאלן אין מלחמה, און די עונש איז געווען טאקע וועגן ארם, so דאס איז perfect full circle situation, און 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 אחאב זאגט פאר יהושפט דו גיי אנגעטון ווי די קעניג, און איך גיי אנגעטון ווי א plain soldier. Okay, התחפש ובוא במלחמה, נאכאמאל דאס איז א גרינגע וועג פון טעסטן די נבואה, ווייל סוף כל סוף אזוי, אויב ס'איז באשערט אז אז די קעניג, אויב, נאכאמאל יעדער וויל אייביג הרג'נען די קעניג, ער איז די prize, right? So ס'איז נישט, so אויב דו ביסט די קעניג און איך בין נישט און מ'הרג'עט מיך דען that's the, דאס איז א, פיין. ווייטער, ויתחפש מלך ישראל ובא במלחמה. און מלך ארם ציוה שרי הרכב אשר לו שלושים ושניים לאמור, so די מלך ארם האט געהייסן פאר זיין שרי הרכב, וויפיל? thirty two, thirty two איז א מורא'דיגע number, פארוואס? ווייל די ערשטע מלחמה וואס ארם האט געפירט קעגן ישראל איז געווען thirty two kings, און די ארם ער געהאט א ער געהאט א allegiance פון thirty two kingdoms, און די צווייטע מלחמה האבן זיינע ווען מ'האט געמאכט דארט א חשבון הנפש וואס די פראבלעם פארוואס מ'האט פארלוירן די מלחמה, איינע פון די סיבות איז געווען איז ווייל ס'דא די too many cooks in the kitchen. און האבן זיינע generals אים געזאגט אז מען דארף demote ן אלע קעניגן, איז אדער די זענען די זעלבע קעניג אבער יעצט זיי זענען נישט געווען independent זיי זענען געווען שרי הרכב, אדער אנשטאטס די thirty two kings האבן אויפגענומען thirty two גרויסע generals און זיי נעמען יענע פלאץ, און הער וואס ער זאגט זיי די מלך ארם, לא תלחמו את קטן ואת גדול, ignore די גאנצע battle, ס'איז מיר נישט וויכטיג גארנישט, כי אם את מלך ישראל לבדו. די איינציגסטע זאך וואס איך דארף דא, הרג'ע נישט קיין מענטשן, נישטא קיין שום ענין, איך דארף קיינער זאל נישט שטארבן, we don't need this whole thing. איז דא איין מענטש, יעדער focus אויף וואס מען דארף focus ן, focus אויף די קעניג, נישט קיין generals, נישט קיין second in command, גארנישט. יעצט, וואס איז וואס איז פשט? וואס איז פשט איז זייער אינטערעסאנט. פארוואס איז דאס איז איז אויך cruel, ווייל וואס מען זעט דא איז א מורא'דיגע זאך. אחאב האט eviscerated ארם'ס army דריי יאר צוריק, ממש destroyed, ס'איז גארנישט איבערגעבליבן. מ'האט געטראפן אין א bunker דארט ווי גאדאפי, מ'האט דארט ארויסגענומען פון א pipe, האט מען געטראפן די מלך ארם זיך באהאלטן. און יעדער האט פארשטאנען אז מ'גייט אים הרג'נען. און ער האט געבענקט אויף די fact אז מלכי ישראל זענען מלכי החסד, און זיי גייען מיך לאזן לעבן. און אחאב האט אים געלאזט לעבן, אחאב האט אים גערופן אחי. אחאב איז געווען זייער וואויל צו אים, די אייבערשטער איז געווען זייער upset. אבער basically, די אייבערשטער איז זייער upset ווייל איך deliver דיך דא אין די האנט איינער וואס איז א שונא ישראל, איינער וואס איז א שונא השם, יא איינער שונא ישראל שונא השם איז די זעלבע זאך, און איך deliver דיך אין די האנט און דו פירסט politics מיט אים, דו לאזט אים ארויס, דו רופסט אים אחי, נישט קיין אחי, וואס מין אחי איז דאס? so, בעומק, וואס האט אחאב געוואלט טון? האבן אונז דעמאלטס געשמועסט, אחאב בעצם האט געוואלט אוועקשטעלן, קען זיין, ערשטנס איז טאקע געווען, עס איז דא א געוויסע עלעמענט פון מלכי חסד, אבער ס'קען זיין ער האט געטון א political move, און דאס איז געווען, I scratch your back, you scratch my back. יא? quid pro quo הייסט עס, יא? איז, איז, פשט איז אז יעדער זאל וויסן אז generals איז דאס, אבער די קעניג, if you ever fight me. איך בין נישט קיין king slayer, לאמיר עס רופן. Okay? So, ס'קען זיין אחאב איז דאס, און וואס איז געשען? וואס איז די outcome? די outcome איז פונקט פארקערט. דו האסט געפלאנט to save your own skin, למעשה וואס גייט געשען איז מיט רשעים, מיט די שונאי ישראל, מיט די עמלקים, מיט אלע חברה, you never gonna get what you want, פונקט פארקערט, דו האסט געוואלט אז זיי זאלן הרג'ענען יעדן איינעם חוץ פון דיך, כ'וועל זאגן וואס גייט למעשה געשען, זיי גייען קיינעם נישט הרג'ענען חוץ פון דיך, ווייל אזוי זענען די מענטשן, ווייל דו ווייסט פארוואס? ווייל מלך ארם סוף כל סוף ווייסט איין זאך, דו own סט real estate אין זיין קאפ, ער די ער ווייסט ער שטייט אויף יעדן טאג וויסן אז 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 ער איז שולדיג פאר דיך זיין לעבן ווייל דו האסט אים געהאלטן אזוי און דו האסט אים געראטעוועט, און ער איז נישט אינטערעסירט דאס צו טראגן מער, און ממילא האט ער מער דאס. איז די הפוך על הפוך, ער האט געמיינט ער גייט טון איין זאך, איז למעשה די נביא האט שוין געזאגט אז ער וואלט אים נישט געדארפט ארויסלאזן און אלס א עונש גייט ער שטארבן, אבער ס'איז מער פון א עונש, אסאך מאל די עונש איז די עצם זופ וואס דו האסט דיך געקאכט, right? דאס איז די עצם עונש. די עונש איז אז דו האסט געראטעוועט איינער, דו מיינסט מלכי חסד, דו מיינסט ער גייט דיך מכיר טובה זיין, ס'ארבעט נישט, ס'איז דא מענטשן וואס שפילן נישט מיט דיינע games, און ממילא דאס האסטו דיך איינגעקויפט, און וואס איז געשען? ויהי כראות שרי הרכב את יהושפט, והמה אמרו איך מלך ישראלי, so זיי האבן געזען יהושפט, זיי זעען א קרוין, זיי זעען דאס, זיי זעען די גאנצע נו, ויתורו עליו לחם. איז זיי, ויזעק יהושפט, יהושפט האט געשריגן, וואס האט ער געשריגן איך ווייס נישט, אבער ער האט געשריגן, און חזל זאגן אז ער האט געדאווענט, אבער און ס'איז משמע אין די אין די פסוק אז די מענטשן וואס זעט זיך אויס מלך ארם האט געשיקט פאר די mission specifically האבן געהאט א profile פון אחאב, און זיי האבן געוואוסט בערך וויאזוי ער זעט אויס, וויאזוי ער sound ט, whatever it is, און לאמיר זאגן זיי האבן געוואוסט אז אחאב איז five foot five, און איינער דא א six foot five מענטש שטייט און שרייט ווי איך ווייס וואס, זיי האבן גלייך געכאפט something is wrong. So meaning, דאס איז פשט משמע, ויזעק איז instinctively געשריגן, אבער למעשה מיט דעם וואס ער האט געשריגן האבן זיי געכאפט it's not our man, און ממילא זיי האבן direct orders נישט צו הרג'נען anyone else, און ממילא קענען זיי נישט הרג'נען anyone else. ס'איז זייער funny, דער מלך ארם האט דאס שוין געטון די ערשטע מלחמה, וועגן דעם האט ער פארלוירן די ערשטע מלחמה אויך, ער האט funny orders, אבער לאמיר גיין. אבער obviously דא איז ער controlled, יא, ס'איז נישט איז ויהי כראות שרי הרכב כי לא מלך ישראל והושיעם אחריו, זיי האבן אים אפגעלאזט, ס'איז א crazy זאך, ווער לאזט אפ א קעניג פון א enemy דעיס, finish, מ'האט אים אפגעלאזט, ואיש משך בקשת לתומו, למעשה א archer איז געשטאנען סתם מסיח לפי תומו, און ער האט האט, כ'ווייס נישט וועם ער האט גע aim ט אויף, אבער ער האט נישט גע aim ט אויף די specific פלעינע soldier, ויך את מלך ישראל בין הדוויקים ובין השריון, און ער האט אים געהארגעט פונקטליך דארט ביי די folds און צווישן וואס זיין armor און זיין העלמעט און זיין armor, בקיצור פונקטליך דארט האט ער אים אריינגעזעצט, ויאמר לרכבו, און אחאב האט באמערקט וואס דא גייט פאר, הפך ידך והוציאני מן המחנה כי חליתי, איך בין קראנק געווארן, איך בין I'm down, און נעם מיך אוועק פון דא. ותעל המלחמה ביום ההוא והמלך היה מעמד במרכבה נוכח ארם. און דאס איז א מורא'דיגע מורא'דיגע, סוף כל סוף דאס איז נאך א זאך וואס בעל כרחנו זעט מען אז די נביא פרובירט צו האלטן א געוויסע אימעדזש פון אחאב אים צו געבן dignity, אז אחאב איז געשטאנען אויף די chariot בשעת מען נעמט אים ארויס, ווייל סוף כל סוף די אידן האבן יא געוואוסט, זעט זיך אויס זיי האבן געהאט אן idea ווער ער איז, he was shot, he was dying, ס'איז געגאסן פון אים בלוט, און it was a mortal wound, אבער מיט דעם אלעם איז ער געשטאנען אויף די chariot, אזוי די morale און די מלחמה זאל נישט אראפגיין. וימת בערב איז געשטארבן יענע נאכט ויצק דם המכה על חיק הרכב, און די ס'האט זיך אראפגעגאסן די בלוט פון די wound אויף די רכב ויעבור הרינה במחנה כבוא השמש לאמור איש אל עירו ואיש אל ארצו, ס'איז ארומגעגאנגען א siren ביינאכט רבותי שוין נישט דא פאר וואס צו fight ן יעדער אהיים. וימת המלך בגבעת שומרון ויקבר את המלך בשומרון איז געשטארבן האט אים באערדיגט אין שומרון, וישטוף את הרכב און דער car wash guy האט שוטף געווען האט אויסגעוואשן דער רכב על בריכת שומרון אין די גרויסע pools דארט אין שומרון, וילוקו הכלבים את דמו, ס'איז protein, הינט האבן ליב בלוט, און די הינט האבן געלעקט זיינע בלוט, והזונות רחצו, און די זונות וואס פלעגן זיך וואשן אין די public baths האבן זיך דארט געוואשן, כדבר השם אשר דיבר. Exactly וואס אליהו הנביא האט געזאגט פאר אחאב וואס גייט געשען. אליהו הנביא האט געזאגט פאר אחאב וואס גייט געשען איז וועגן דו האסט געגאסן נבות היזרעאלי'ס בלוט דא אין שומרון, איז וועגן דעם איז די ווערטער וואס ער האט אים געזאגט איז אז די הינט וועלן טרינקן דיין בלוט און די זונות זאלן זיך וואשן אין די וואסער פון דיין בלוט, און אזוי איז געשען אזוי מקוים אזוי מקוים געווארן ויעש דברי אחאב וכל אשר עשה הלא הם ובית השן אשר בנה און די גרויסע towers ivory זאכן וואס ער האט געבויט. כל הערים אשר בנה הלא הם כתובים על ספר דברי הימים מלכי ישראל וישכב אחאב עם אבותיו וימלוך אחזיהו בנו תחתיו. So אונז גיימיר זיך דא אפשטעלן. על כל פנים איז צו געבן א הספד אויף אחאב איז זייער זייער קאמפלעקס. ווייל אחאב איז זייער א complex מענטש. אחאב מצד אחד איז א רשע וואס איז נישט דא אזוי ווי פאר אים אין תנך. נישט דא. איינער מיט, איינער וואס זיצט אויף די בענקל פון כלל ישראל, איינער וואס וואס איז א מלך ישראל, און ער איז מחטיא כלל ישראל מיט עבירות וואס קיינער פאר דעם האט נישט מחטיא געווען כלל ישראל, געפערליכע עבירות, ממש בעל, אשרה, עכטע עכטע, ער האט אויסגעהארגעט אלע נביאי השם, ער איז געווען א רשע ביזן לעצטן טאג, ער איז געווען א רשע, יעצט ער האט תשובה געטון, אבער ער האט ווייטער געזינדיגט, הסיתו איזבל אשתו, איזבל האט אים געפירט ביי די נאז, זייער complex, מיט דעם אלעם זאל מען געהאלטן אין איין זען ווי די נביא כאילו זוכט סיבות אים מלמד זכות צו זיין אויף אים. כ'ווייס נישט אויב מלמד זכות זיין איז די ריכטיגע ווארט, ווייל מ'איז נישט מלמד זכות אויף אים, איז א רשע געפערליך ווי ס'איז נישט דא, נאר צו געבן context. ס'איז important פאר די נביא אז דו ווייסט אז ס'איז דא context. און context איז important. אזוי האט די CEO פון, ווי די פרעזידענט פון הארווארד געזאגט, יא, context. context איז important. און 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 די context דא איז טאקע important, ווייל סוף כל סוף, מ'זעט אז ער האט א כבוד, מורא'דיגע כבוד פאר אליהו, אליהו הנביא האט כבוד פאר אים אויך, אליהו הנביא לויפט לויפט אין front פון אים, מען זעט אז אז ס' bother ט אים ווען ווען אליהו הנביא ביי די דאס אתה זה עוכר ישראל, meaning ער זעט אליהו הנביא אלס א עוכר ישראל, נישט דעמאלטס ווען אליהו הנביא געמאכט זאל נישט זיין קיין רעגן, ווייל כלל ישראל הונגערט, ס' ער האט דארט געוויסע qualities וואס מען זעט פארוואס ער זאל זיין א קעניג, מצד שני ער האט definitely אראפגענומען כלל ישראל terribly tremendously, איז געווען זיין ווייב שולד טאקע, אבער it is what it is. יעצט למעשה ער איז געהארגעט געווארן פאר 10 סיבות. ערשטנס וועגן נבות היזרעאלי האט דער רוח געטוהן זיין חלק, דער מלך ארם האט געטוהן זיין חלק, בור כרה ויחפרהו, יא ער האט געראטעוועט דעם מלך ארם, און דער אייבערשטער האט אים געזאגט ונתתי נפשך תחת נפשו, און ס'איז ממש נפשך תחת נפשו ווייל ער אליין האט געארדערט די kill אויף זיין קאפ. און לאמיר נישט פארגעסן ער איז געווען א עובד עבודה זרה א גאנץ לעבן, און יא. so מ'וועט זעהן וואס זיין זון גייט אים איבערנעמען, און מ'וועט זעהן וואס וועט זיין מיט זיין זון, און מ'וועט יא follow ען יהושפט אויכעט, און דאס איז פאר נעקסטע מאל. מענדי.